Azul fell-awen, ass-agi mačči d nekk ara wen-d-ixedmen la recette, d yelli ara wen-d-ixedmen la recette-agi de bowl aux tacos, yetteffeɣ-d d aẓidan. Dagi ad tebdu ad texdem la sauce fromagère, teṭṭef dagini 250 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse. Akka i twalam tesmar-itt ar daxel tkasrunt, terna-yas tlata-nni La Vache qui rit. Terna-yas yiwen akkenni lkaɣi-nni, le fromage-nni nettarra pour les hamburgers. Ad s-ternu akkenni lkumca, akkenni le fromage râpé. Ata akka i tettwalim. Dagi tesɛa mélange ifelfel aberkan akked lmelḥ. Dagi s-ternu noix de muscade. Dagini ad terwi kullec, ad yefsi le fromage-nni bac ad ɣ-id-teffeɣ la sauce fromagère. D ayen isehlen maḍi maḍi. Mi tewwa, ad tt-terr de côté, dagi teṭṭef-d lmeqli, texdem ciṭiṭuḥ kan n zzit, même pas taɣenǧawt-nni tameqqrant. Dagi ad tesseww les lardons, akken i tettwalim. Dagi ad ten-teqlu qbel ciṭuḥ, et ensuite ad s-ternu dagini la sauce soja salée. Tella tin ixedmen s lmelḥ, tella tin ixedmen s sskeṛ. Tin i tebɣam. Nekkni nxeddem-as tagini salée. Dagi tegzem ciṭuḥ lebṣel, tibṣelt talemmast, ad tt-teqlu irkelli, mi teqla akken ciṭuḥ, ad s-ternu taɣenǧawt-nni tameqqrant la sauce soja. Daɣen ad teqlu mliḥ, dagi terna-yas taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt tamemt, iwakken ad yekaramilizi lebṣel-nni, semḥewt-iyi, terra-t de côté, dagi ad tuɣal ad texdem dagi la marinade i le blanc de poulet. Tegzem-it akkenni d ticriḥin akki d timecṭuḥin, texdem-as sauce barbecue. Dagi texdem-as la sauce barbecue, terna-yas ciṭuḥ la sauce soja, terna-yas ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, lmelḥ, curcuma akked le gingembre. Skenǧbir. Dagini terwi kullec. Hatay dagi tzemrem ad txedmem la marinade à l'avance. Dagi teṭṭef-d aḍebsi, terra-yas dagini rebɛa tɣenǧawin timeqqranin n lfarina. Dagini terna-yas snat tɣenǧawin timeqqranin les flocons d'avoine. Dagi terna-yas les épices, terna-yas ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, terna-yas curcuma, akka i tettwalim, dagi terwi kullec. Dagi teṭṭef yiwet n tmellalt, akken i twalam, terẓa-tt ar daxel usaladi-agi-nni neɣ lbol. Atan anda tt-terwi irkel. Dagi ad teṭṭef le blanc de poulet-nni, ad ten-tesɛeddi qbel le mélange-nni lfarina-nni irkel akk i d-tessewjed tura akked les flocons d'avoine. Ad tt-tger i tmellalt, ad tt-id-terr alamma d lfarina. Hatay tezwir i lfarina. Ensuite ad tt-tesɛeddi i tmellalt, ad tt-id-terr alamma d lfarina. Hatay akka i tettwalim. Terra lmeqli, déjà terra deg-s zzit, iwakken ad teḥmu zzit-nni. Hatay akka i tettwalim. Hatay mi ten-tesɛedda irkelli, dagini tɛedda teqla-t-id. Hatay. Mi yewwa lǧiha-agi, ad tqelbem ar lǧiha-nni nniḍen, alamma twalam yewwa le blanc de poulet-nni, ad t-id-tekksem tellement atan yesɛa aṭas n le gras. Terra-t sufella le papier-nni absorbant, tekkes-as akk-nni zzit-nni, dagi texdem-d les frites. Voilà, dagini tezwar les frites en premier, terna-yas les lardons-nni, terna-yas le blanc de poulet-nni tegzem akkenni d amecṭuḥ, terna-yas les oignons-nni i d-texdem, lebṣel-nni, et ensuite terna-yas sufella la sauce fromagère. Amnewt-iyi, yetteffeɣ-d yiwen n le plat d aẓidan, d aẓidan, surtout i les jeunes n tura, ḥemmlen akk lecɣal-agi. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.